Bonswar zot tou. Donk, bienveni a nou nouvo lemision, Nouvo Moris, ki mo rapel zot enn realizasion de Rising Ocean e ki enn extansion de Konversasion Solider kot plizier group, organizasion ek individi ti'nn reyinir pou organiz bann miz an mouvman kolektif swit a bann abi di gouvernman an 2020. Nou la tou le lindi apartir de 8 er aswar pou nou remet an kestion enn sosiete, enn sistem ki pa pe marse, e dres kontour enn nouvo Moris pli zis, pli, kot fer bon viv pou tou dimoun. Alor, zordi, nou ena pou tem ki responsabilite lagos ekososialis dan vizion enn nouvo Moris. Li inportan met an perspektiv vizion ekososialis ek responsabilite lagos ekososialis dan bann moman ki nou pe viv. E lor nou plato, nou ena de invite, Vina Dola, ki militant de gos depi 40 an, pli de 40 an, otour de 40 an, e manm Rezistans ek Alternativ. E nou ena osi Ashok Subron, ki osi enn militan e de long dat, donk manm de Rezistans ek Alternativ e sindikalis. Bonswar. Bonswar. Alor, pou lans inpe le deba, nou ena enn ti video ki kamarad Georges inn donn inpe kot sa mo lagos la sorti. Nou al get li. Les mo explik enn tigit, an de trwa mo, kot sa terminolozi lagos la sorti. Ofet, li enn terminolozi ki sorti depi Larevolusion Fransez. Parski alepok, ti ena bann lerwa, ti ena bann group dimoun, bann dimoun ki ti defann bann valer. Se sa bann dimoun la, zot ti pe kestionn primote lerwa. Eski lerwa bizin ena enn drwa de veto lor lalwa ki pe pas dan Lasanble? Ouswa eski se lepep ki souvrin? Alor, se la, pou fer sa, se ki dan zot Lasanble, seki zot ti bizin fer, se ki tou seki ti an faver lerwa, tou seki ti an faver lamonarsi, seki zot ti fer, zot ti al adrwat, al kote lerwa. E tou seki ti pe defann sa bann valer, sa bann gran valer la, seki zot ti al agos. E se apartir la ki nou gagn sa klivaz, ki nou gagn sa terminolozi, lagos ek ladrwat. Me zordi, an 2021, mo ena linpresion se ki petet dimoun finn sanze, apre boukou bann ane, depi Larevolusion Fransez ziska aster, se dimoun finn sanze, me mo ena linpresion ki finn sanze pou res inpe parey. Parski zordi, nou ena inpe, kouma dir, bann ti lerwa. Bann ti lerwa ki o pouvwar, se zot ki deside. Par exanp, nou pran par exanp dan ka Covid. Dan ka Covid, se de trwa dimoun ki asize, ki koze, ki dir, me se zot ki pran tou desizion. Se ki nou pa finn ditou dan sa parti partisipasion kot pran desizion la. Alor, dan sa moman la, ki rol bann militan lagos dan sa pei, dan sa moman kot nou pe vinn de pli an pli adrwat? Ek sa, li kler sa, hein? Se lemond inpe partou pe bouz enn tipe plis adrwat. Alor, nou, nou rol zordi, se pou defann sa bann gran valer la. E ki sa bann gran valer la ete? Se sa bann gran valer la, se bann valer sinp, de baz ki bizin pou dimoun viv. Par exanp, drwa manze, drwa lakaz, drwa ledikasion, drwa pou enn fam desid ki li pou fer ek so lekor. Hein? Par exanp, tousala se bann gran valer. Hein? Me sa bann gran valer la, zordi, zot an kestion. Alor, nou rol zordi, se pou amenn ledikasion, se pou amenn enn konpreansion, se pou amenn plis deba, se pou sisit deba otour sa bann size la, pou ki zordi nou konsian de seki pe arive. Sa se travay enn militan lagos zordi, dan sa peryod kot lemond pe bouz adrwat. Ki travay enn militan agos? Nou travay kouma bann dimoun de gos, se ki, parski zordi, se ki nou ena enn gran travay pedagozik ek edikatif pou fer. Parski seki mo pou dir zordi, se ki zordi, nou pena enn lagazet pou nou. Nou pena enn radio. Erezman, nou ena Rising Ocean. Nou pena tousala pou nou. Nou pena lagazet, nou pena radio, nou pena ideolog, nou pena bann kontab, nou pena bann gran, gran lindistri pou nou. Se klas travayer, inpe zordi, li inpe orfelin de sa bann militan la. Alor, enn militan de gos, bann dimoun ki pe defann sa bann gran valer de gos la, zot travay zordi, se nou amenn, nou fer dimoun vinn konsian. Nou sisit deba. Nou travay, se sisit deba. Sisit bann gran deba lor sa bann size la. Fors sa bann dimoun ki zordi anvi dirize zot tousel la, fors zot pou amenn nou partisipasion dan sosiete. Sa se nou travay. Nou travay dan sa lemond ki pe vinn de drwat la, se osi anmemtan se pare. Ena boukou zafer pe arive. Par exanp, si ou get klas, zordi klas travayer pe perdi travay. Kisannla ki defann li? Sindika? Wi, sindika pou defann li, me sindika pa ase. Li pa ase. Bizin enn mouvman politik. Bizin enn mouvman politik pou defann sa. Alor, nou travay kouma militan, se defann klas travayer, petet ansam avek mouvman sindika, avek so mouvman sosial, so kooperativ, avek so bann asosiasion, se donn zot koudme, ranforsi, arme, pou ki nou kapav defann klas travayer. Me selman zordi, nou ena enn gran deba pou amene lor sa term de gos. Parski dapre mwa, nou bizin reget sa term la, parski term la zordi, li regroup tou sort kalite. Parski lagos pa ve dir ninport ki dimoun. Lagos pa ve dir ninport kisannla ki zot dir fer politik. Non, lagos pa sa. Tou mouvman pa de gos. Parski lagos, li ena bann valer, bann valer ki mo ti dir taler la, ledikasion, lasante, lakaz. Nou bizin kapav defann sa bann valer la. Par exanp, mo pou donn enn lot lexanp, se ki zordi ena sa mouvman LGBT la. Pou mwa, sakenn ena so valer pou li. Pou mwa, li ki lagos, nou bizin kapav defann zot, parski se zot manier viv sa. Me kifer nou bizin, nou pa dakor avek sa? Alor, nou bizin reget tousala. Nou bizin, petet kapav enn travay ki nou bizin fer dan lavenir, se reget terminolozi lagos, gete kisannla ki bizin ladan, kisannla ki pa ladan, tir seki pa ladan, bot zot a koudpie, fout zot deor, fer zot konpran, parski zordi ena bann mouvman ki dir ki zot de gos, ki pe surf lor zot pase de gos, me zot pa de gos ditou, hein? Alor, nou, kouma enn militan de gos, zordi, nou ena tou sort kalite New Deal pou lager. Nou ena pou lager kont seki zot apel New Deal ekonomik. Nou ena pou lager kont New Normal. Tousala se bann konba ki lagos bizin amene. Lagos, se enn mouvman ki, se li ki moter boukou progre. Dan bann lane 70, ti ena bann mouvman de gos, a sa lepok la, se zot finn moter progre. Me apre sa, finn ena bann lezot mouvman ki zot finn gagn amenn bann ti progre. Me zordi, nou bizin redonn lagos ankor sa kouraz, redepousier li ek reorganiz li, petet mem get enn ti kou, eski bann dimoun ki apel zot de gos, eski vremem zot de gos? Enn zafer ki mo bizin dir osi, se ki lagos, se ki li touletan finn met imin dan sant tou devlopman. Zordi, nou ena enn grav problem zordi. Leta Providence zordi, li, zot pe met li an kestion. Zot pe ronz li de pli an pli, bout an bout, bout ti bout, ti bout, ti bout, ti bout pe ale. Alor, lagos zordi ena osi sa responsabilite pou nou defann sa Leta Providence la. Parski li, se sa ki o sant, se Leta Providence ki o sant imin. Se Leta-Providans ki pou, kouma dir, ede pou amenn enn bon lekonomi, enn bon devlopman ekonomik. Alor, mwa, mo panse, se ki travay lagos zordi, se anmemtan pou donn koudme konstrir enn Leta-Providans e anmemtan pou defann Leta-Providans ki existe zordi. Alor, mo pou retourn mwa ver Ashok, ki enn militan depi bien dezane. E Georges inn explik nou inpe kot sa mo lagos la sorti. Explik nou inpe istorik kouran politik lagos ekososialis dan Moris. Bon, premierman, mo pou fer li par rapor a ou tem lemision zordi. Mo pa krwar ki Moris enn sosiete mazoriterman de drwat. Ok, zis, e anmemtan, mo va explik levolision bann diferan mouvman dan Moris. E si nou get sosiete morisienn, si nou pran kontex Moris, li enn pei ki'nn emerze apartir lesklavaz. Li'nn emerze apartir enn sistem ekonomik ek sosial. Se lesklavaz, se langazman, se le period kolonial, se le period post-kolonial apre lindepandans. E nou'nn gagn le mouvman dezane 70, 80. E zordi nou an plin 2000, 2020, 21, 21. Si nou pou bizin transpoz la deskripsion de lagos e de ladrwat dan sa kontex sosio-ekonomik ek politik morisien, nou pou trouve ki ladrwat pou bann ki'nn kont abolision esklavaz. Ok? Me lesklavaz finn aboli. Vedir, finn ena enn kouran ase pwisan, pou tou kalite rezon, nou pa pe rant dan sa detay la zordi, ki'nn fer ki sistem lesklavaz nepli la. Dezieman, nou enn sosiete ki ena konn indentured labour, savedir langazman, ki'nn dire pandan 100 bann ane dan sa later la, e sa sistem la inn aboli. Se enn sistem ekonomik ek sosial pou prodwir dan lepok kolonial. Si nou get period ki swiv langazman, nou trouv ki dan sosiete morisienn, se bann valer tre sosialis, hein, ki porter de bann lit sa, prinsipalman dan lezane ki swiv, e ki porter de bann valer di travay. Le travayis, se le travay. E le travay, se an opozision o kapital. E le manifes di Parti Travayis, kan li ne an 1936, sete enn manifes pou ki the working class, hein, laklas ouvriyer, ena le drwa politik, le drwa sosial e ekonomik e le drwa o travay. Alor, sete presize dan le manifes ki Maurice Quiré prezante an fevriye 1936, kan Parti Travayis fonde. E sa, se enn lide lagos. Se enn lide, kouma Georges ti explike, ki le pouvwar bizin kapav, lepep bizin ena so mo a dir dan le pouvwar. Parski sa lepok la, sete selman bann posedan ki ti gagn drwa vote. Se bann posedan ki ti gagn drwa desid ki manier sosiete pou roule. Alor nou gagn le premie gran mouvman, se le mouvman travayis, di travay, e le mouvman sindikal ki swiv apre la nesans di Parti Travayis, setadir le mouvman sindikal ne apartir nesans Parti Travayis 1936, apartir soulevman an 1937, gran soulevman, Lemet, dan rezion riral, partou kot ena karo kann, kouma nou kapav dir. E nou gagn 1938, nou gagn lagrev dan dok, kot bann la deporte, Manuel Anquetil, e sindika ne, le drwa sindikal ne. E se apartir sa moman la ki nou gagn lemerzans enn kouran apel li de gos, sete reprezant lafors di travay kont le kapital. Se ti pe rod lemansipasion demokratik, lemansipasion antikolonial. E a sa moman la, ki ti ladrwat? Ladrwat, sete bann ki kouran politik ki pa ti le sifraz iniversel. Zot pa ti le ki dimoun ena pouvwar vote, ena drwa vote. Zot ti apel sa met lam dan lame zako. Se sa term ki ti servi alepok. Ok. Le sifraz iniversel ziska lindepandans. Alor, ladrwat, li pa mazoriter, sinon nou pa ti pou ena lindepandans. Ok? se enn kouran de panse de gos, se enn kouran de panse sosialis ki, kouma dir, karakteriz lemansipasion sosial e politik dan pei Moris. E mo krwar sa, li bizin bien, bien kler. E sa bann valer la, apre lindepandans, Moris, linn repran ek linn pran nouvo form avek seki ti deroule dan, pe deroule dan lemond a sa lepok la, setadir ver lezane 68, nou gagn me 68 an Frans, nou gagn le mouvman anti-ger, apre, otour lager Vietnam, ki pe devlope dan plizier pei lemond. Nou gagn tou le mouvman de la dekolonizasion de bann pei dan lesid sirtou, ki pe dekolonize e ki, kan zot ne, zot form le mouvman de non-aligne, hein, de bann pei ki pa pe align avek sa de blok ki'nn emerze, enn apartir revolision ris, e ki bann de Linion Sovietik e le blok de l'Est apartir Deziem Ger Mondial, e lot, lemond kapitalistik, bann ansien pouvwar kolonial, ek Letazini ki devlope, ek bann seki zot apel le Nouvo Mond ki devlope. Apartir sa period la, nou gagn dan lezane 60, 70, le debi de Nouvel Gos, ki zisteman inkorpor le valer non selman du travay, le valer non selman sosialis, setadir welfare state, hein, leta providans, lakse a ledikasion, lakse a lasante, me osi le valer pou la rekonesans de drwa de la fam, par exanp. Li integre dan sa konba, dan sa vizion de la Nouvel Gos, ki nou ti apel li a lepok. Nou gagn bann premie sign e bann eleman anvironnmantal ki integre dan sa bann mouvman ki leve dan lezane 60, lafin dezane 60 e 70, e nou gagn le mouvman anti-ger, kouma mo dir, antimilitaris pou lape, parski, rapel, dan lepok Cold War, la, hein, la preokipasion de lape e laper de set epok ete osi enn lager nikleer, hein, ant sa de gro pwisans ki posed bann bonb nikleer, e nou gagn le devlopman de sa ki inkarne dan Moris par MMM, par la nesans du MMM. E ki'nn arive dan lepok eleksion, setadir Parti di Travay, le travayis, ki ti pronn lindepandans, sifraz iniversel 48, 58, lindepandans 68, li'nn fer enn lalians avek seki ti lager kont lindepandans, setadir PMSD, hein, ki avan ti Ralliement Mauricien, ki avan li, sete de desandan d'Epinay, ki ti kont abolision lesklavaz. E se dan sa kondision la ki, kan le de vinn ansam, li ti, kouma dir, reprezant enpe enn sok osi. E se sa ki kre, zot pran enn desizion ase ireflesi. E petet gouvernman Jugnauth bizin reflesi bien, hein. Zot pran enn desizion a lepok pou zel tou bann saler, tou bann travayer. Korek? Zis apre lindepandans. E se dan sa kondision la, travayer dir, be ki sa, saler pou bloke, et cetera. Se bann premie mouvman ki leve avek koudme MMM, nou pou dir, hein, de MMM de sa lepok la, ki ena enn mouvman de grev bann travayer lepor. Ok? E bann travayer lepor gagn sa konba la, e Ziz Ramphal a lepok donn 12% ogmantasion saler bann travayer, e, kouma dir, zot gagn rekonesans sindikal, e sa fer boul de nez. E nou gagn bann travayer transpor ki dir sa enn kout la, be, bann lepor pe gagn ogmantasion, be ki fer pa nou? Hein, nou roul bis partou. Donk, nou gagn mouvman travayer transpor, bann lagrev, nou gagn mouvman bann travayer lindistri sikriyer. Ok? E nou gagn diferan sekter travayer ki organize, ki vinn, kouma dir, le kolonn vertebral de mouvman MMM a lepok. E kisamem ki amenn la kreasion de la General Workers Federation, ki mo ankor, mo ladan ziska zordi, dan General Workers Federation, ki sinbol bann mouvman, otan ki bann premie sindika ki ne apartir 38, ena osi bann sinbol de bann mouvman ki deroule dan sa period la, dan sa flanbe, nou kapav dir, de lit e demansipasyon sosial e politik dan Moris, otan bann sindika, bann mouvman ki ne dan lezane 70, debi dezane 70, zot inn bann sinbol. E zot inn sarye bann valer, bann valer kouma egalite, kouma drwa de travayer, hein. Travayer pa ti kone ki apel liniform pou al travay, sa lepok la. E zordi, ziska dimoun dir ou sa iniform ki lor mwa la, sa mo'nn gagn li gras a tel sindika, gras a tel dimoun sa, ok? E zot inn sarye bann valer de dekolonizasion. Zot inn sarye bann valer de zistis sosial, de nesesite enn lekonomi ki organize pou ki li o servis de lamazorite dimoun, pa o servis d'enn minorite dimoun ki depi lesklavaz vini mem pe, kouma dir, apropriye oubien exproprie seki bann dimoun ki travay prodwir. E se sa, le deziem mouvman. Mo dir, mo rant dan listorik, mo fer le de an mem tan, setadir ki, e se bann valer sosialis ki ankor prezan dan pei Moris. Ale, al dir enn parti politik dan eleksion zeneral, dir li pou fer pey lopital oubien fer pey ledikasion. Li sote kouma bouse san pagn dan eleksion zeneral. Parski sa se bann valer sosialis lor lekel lepep Moris adere. Hein? Komie letour pou inn fer pou demantel drwa pansion, pa'nn kapav. La, ena enn lot trik ki pe fer par Padayachy, par MSM, et cetera. Inn servi pansion, drwa pansion, ki enn valer sosialis, sa. E setadir ki enn dimoun ena drwa viv apre ki li fini vann so kouraz. Se enn valer sosialis. Alor, pou vous dire ke mo pa sir ki sosiete Moris, mazoriterman de drwat, hein, sosiete Moris profondman ena bann valer sosialis ki sarye li, depar so listwar demansipasyon, ok? Demansipasyon sosial, politik, de sa de gran mouvman la, ki reste, ki kit bann tras, ok? E li vre ki sa de gran mouvman la, ok, zot inn baskil de pli an pli a drwat, sa se vre, hein, me nou pena okenn dout ladan. E dou ena sa, kouma dir, mank de reper de la nouvel zenerasion, avek rezon, zot mank reper, ok? Zot dir, "Me si bann la sa ti koumsa, get kouma li vini, sa la ti koumsa, get kouma li vini, afer ki fer mo bizin krwar dan sa bann valer la ankor." Hein, nou konpran. E sa, se enn pertinans dan lekel nou, mwa, antan ki militan de gos, ki sorti depi inpe sa bann lane la, mo konpran sa nouvel zenerasion. Avek rezon, li bizin poz sa bann kestion la. E donk, ou deba pertinan zordi, mo ti anvi zis fer sa rektifikasion. Nou, mo pa krwar nou enn sosiete de drwat. Nou enn sosiete ki dan so lamas dimoun, dan so profon, li enn sosiete ki krwar dan bann valer de gos. Me ena enn blurred, ena enn shiftaz, li vre. E sa, li pa enn shiftaz zis dan Moris, li enn shiftaz ki deroule dan lemond. Tout à fait. E mo'nn ekout Georges taler la, mo pa krwar li pou vre pou dir ki sosiete, lemond pe baskil a drwat, hein. Non, si nou get dan la Sid Amerik zordi, ena plizier gouvernman de gos ki fek eli dan Perou, ki fek eli dan bann gran mouvman dan Chili, right? Ena bann mouvman ki pe met an kestion zisteman lerwa dan Swaziland, akote de nou, ok? E ena bann mouvman dan Sid Afrik aktielman. Bon, nou pa ankor konpran so porte, ki exakteman so porte istorik, hein? Me ena bann mouvman ki pe emerze, ki pe sers zot mem. Donk, dou nesesite sa deba ki ou pe fer zordi la, be, korek, mo kontribie sa bout la, mo les Vina, ek ou kontigne. Donk, Vina, ou ki'nn viv inpe tou sa, istorikman, post-indepandans, tou sa, bann moman inportan de lagos, rakont nou inpe ou parkour. Kot pou koumanse? Mersi Fanny pou sa kestion, mersi Rising Ocean pou sa program la. E anfet, si mo kapav dir personelman, hein, mo pou reponn twa, kouma dir, bann zafer ki mo'nn inplike personelman. Dernie fwa nou ti lor Rising Ocean, ti pe koz lor Me 75. E bann zafer ki'nn inflians mwa e ki'nn inflians sosiete Moris profondeman, mo panse, sa lepok 70, 75, inn fer ki bann fam finn gagn kouraz, finn aprann pou swazire, pou swazir kouma zanfan zot pou ena, swazir kan zot pou desid pou marye, to kone? E kouma dir, marye inpe pli tar. E avek ledikasion gratwi, ki'nn permet boukou tifi al lekol, ki lontan paran ti pe swazir garson pou ale, parski ledikasion ti peyan, kolez ti peye, e segonder. Ek kifer mo pe dir sa, parski kan mo ti lekol, mo rapel bien, kouma dir, mo ti ankor dan Form 4, Me 75, e li lane internasional fam. Souvan nou koz Me 75 dan so laniverser, kan nou pe komemor li, nou pe selebre li, Nou bliye sa zafer inportan ki Lane Internasional Fam, sete an 1975, ki paret bizar kan nou reflesi, kifer ti bizin enn lane, Nasion Zini bizin dekret enn lane 1975, Lane Internasional Fam. Me kifer pou mwa li inportan pou mansionn li, dan lekol, sa lepok la, Moris ti ranpli ek bann deba, forum, ti apel sa bann forum deba, bann forum deba ase oulez, koumadir, bann clash lide, ki ti inportan dan sa Moris demokratik la. Parski nou fek gagn lindepandans, li ti enn zafer extrememan inportan. Zordi, li tris ki inpe bann rezo sosio ki pe permet dimoun emet zot bann lide. Nou pa tro ena sa bann deba dan bann vilaz, dan bann lavil, dan bann, koumadir, bann lespas piblik. Nou pena, par exanp, to pa gagn enn deba avek bann minis dan gouvernman, ek bann extra-parlimanter, bann parti politik de gos, to pa gagn sa kalite deba la. E bann parti politik, koumadir, bann deba de fon, lor bann size ki Georges taler la ti pe mansione. Alor, seki mo rapel, enn deba ki ti ena dan kolez Eden kot mo ti ete, sete lor lavortman. Alepok, ti apel sa legalizasion lavortman. Kanpagn la, sete legalizasion lavortman. E gran deba, koumadir, enn kanpagn dan Moris. E mo rapel Sherine Omeroudi-Zifra, zordi mo krwar li ombudsperson, li bien zenn, enn bel fam, kapav dir, me mo ti zenn, li pe amenn sa kanpagn la, koumadir, li konvink mwa sa zour la, lor nesesite legalizasion lavortman, parski boukou fam pe mor, sirtou fam mizer, pe mor avek lavortman klandestin. E ki, koumadir, kan mo vinn adilt, kan mo zwenn Mouvman Liberasion Fam, ki fer mwa zwenn Mouvman Liberasion Fam avek sa konesans la, ki manier li inportan, drwa fam inportan, sirtou drwa reprodiktif, to rol reprodiktif fam. E resaman, nou selebre, nou ti pe selebre le 28 me, lazourne mondial lasante fam. Lasante, sirtou lasante reprodiktiv ek lasante sexiel, ki manier fam zer so sexialite. Ziska zordi, nou pa ankor ena sa drwa la dan Moris, dan sertin pei, lavortman, li deza legal ek lor demann. Li res enn demann. E mo krwar, kan mo pe koze zordi, kan nou pe koz, koumadir, ki parkour, mo parkour dan sa lagos dan Moris, ki par moman bien ba, me selman, malgre sa, dan parti kot mwa mo ti ete, nou amenn konba pou langaz kreol, hein, pou nou langaz maternel. Savedir, li inportan, zordi, sa lepok la, kan ti koz langaz, bann zanfan dan lekol ti pe bizin dir, koz kreol kan bann diskour inportan, ofisiel pe fer, bann etidian pe revolte, pe kriye, pe dir, be, koz kreol, koz kreol. Zordi, li pa tro enn deba, dan sans ki langaz kreol, linn ariv ziska Liniversite Moris, linn ariv ziska lor ban lekol, me avek enn lalit san relas, pe bann militan ek bann aktivis otour Ledikasion pou Travayer ek Parti Lalit, ek biensir boukou dimoun dan Moris, boukou klib, boukou sindika. E kifer langaz kreol inportan dan ledikasion, kan ou get rezilta bann lexame PSAC oubien bann lexame CPE, sa lepok la ti apel li lexame siziem. Boukou zanfan, an 75, an 76, si mo rapel bien, si mo pa fer erer, ti ena enn sondaz Sofres ti fer, ki ti trouve ki lao 60 poursan fam pa ti konn lir ekrir dan Moris, ek lao 40 poursan zom pa ti konn ekrir. E nou pou krwar ki zordi, avek ledikasion gratwi ek ledikasion obligatwar, ki dimoun inn konn lir ekrir. Me zordi, mo remarke ki ledikasion limem inn anprizone, ena nesesite pou liber ledikasion. Kifer? Parski ledikasion zordi inn vinn enn komodite, inn komodifie, ek lakantite, koumadir, malgre ki ena ledikasion gratwi, nou ena ankor dimoun ki pa resi konn lir ekrir, ena boukou zanfan ki res, koumadir, mem liniversite gratwi, pa boukou zanfan ki resi ariv ziska liniversite, depar, parski langaz la pa ankor bien rant dan sistem skoler. E lagos inn amenn boukou lavanse dan Moris, parski avek drwa fam, nou gagn osi lalwa lor kont violans domestik, ki manier inn gagn bann protection orders, sa la pa ti ena, e se bann mouvman fam ki inn amenn sa, kouma dir, avek boukou konba. Sirtou sa, enn dimoun ki mo ti kontan mansione, se Rada Gangalou, enn avokat ki li desede aster, e li, kouma dir, enn pionie dan amenn sa lalwa la. E avek SOS Femmes ki ti met premie sant fam bati dan Moris. E zordi nou ena bann sant fam bati, plizier dan Moris, atraver lil, me se ti Rada Gangalou ki enpe pionie pou sa. E malgre ki li ena enn lalwa, zordi nou trouve ki fam ankor pe soufer, enn lor trwa fam dan lemond, li koumsa, ek Moris osi, enn lor trwa fam ankor pe soufer violans kont fam. Alor, kan to koz lagos, kan to koz fam, ki manier fam kapav angaze dan politik, e ki enn zafer extrememan inportan, extrememan enn drwa imin ki tou dimoun ena, ki ti bizin dan politik. Se ki to trouv ena bann baryer, bann espes bann palie pou fer ki dan nou lipie, antan ki fam, antan ki tifi, ki manier nou kapav fonse pou et angaze politikman, be ena tou sa bann baryer la, parski ena violans ki perpetie lor diferan nivo dan nou lavi, dan tou sfer, ki li piblik, ki li prive. Mersi, Vina. Donk, enn bann zafer ki mo'nn retenir, zisteman, se ki gras a lagos ki nou gagn boukou drwa, me malerezman, nou trouve ki nou pa bizin enn gran exper pou trouve ki aktielman, zordi, dan sosiete ki nou pe viv, ena boukou problem sosial, politik ek ekonomik. Donk, nou santi ki lagos bizin prezan de plis an plis, avek bann valer ki zot ena, donk, nou ena kamarad Michel Chiffon, ki li osi enn militan, ki inn dir nou de trwa mo lor langazman de lagos. E ena enn tandans isi dan Moris, me osi o nivo mondial, pou dir ki be gos, drwat pa existe, pena sant, pena gos, pena drwat, pena vreman enn ideolozi, alor ki, wi, ena enn ideolozi, wi, ena enn vizion sosiete, se de vizion sosiete konpletman diferan. Lagos, se enn vizion sosial. Zordi, par exanp, Rezistans ek Alternativ, dan lepok ki nou ete, nou trouv nou dan enn kouran ekososialis, savedir lekolozi e le sosial, ki konpletman diferan, ki pa parey ditou avek le kapitalis ki al ver le propriete prive, lakimilasion profi, ki viz zis sa. E donk, li inportan zordi ki enn militan de gos afirm ki li de gos, e ki bizin pa onte pou nou dir ki nou de gos, parski seki de drwat, li pa onte pou dir ki li de drwat. Nou bizin kapav afirm li, me osi le rol d'enn militan de gos, d'enn lorganizasion de gos, se pou kas bann lide resi, kas lideolozi dominan. E lideolozi ki mazoriterman dan pei, savedir ki manier pou organiz pei baze lor zis fer profi oubien explwat bann resours, ki li resours imenn oubien resours natirel, e pou a enn fin de fer profi. Donk, li inportan ki nou retablir sa lekilib ki, kouma bizin kapav afirme seki nou ete, pou diferansie, pou ki lamas dimoun konpran ki enn bann pe propoze e avek bann lezot pe propoze. Pou zordi, dan sitiasion ki nou ete, avek lapandemi COVID-19, li doubleman inportan pou afirm si nou de gos ou pa, parski dimoun bien souvan fer konfizion. Ena boukou ki afirme sipozeman zot de gos, me laverite zot pa de gos. E ena boukou ki mem pa kone si pa li de gos oubien li kapav de drwat oubien mem lextrem drwat, san mem ki li realize. Donk, li inportan sa lideolozi, li inportan, e seki nou pe reprezante inportan, pou ki nou pa fer lamalgam, e lerla nou gagn seki nou gagne pandan 50 an dan Moris, kot ou gagn bann parti tradisionel, zot tou ena bann nom bien sosialis, me kan zot vinn o pouvwar, zot aplik bann ideolozi de drwat. Donk, li inportan pou ena sa diferansiasion la. E li inportan ki bann militan, bann dimoun, bann sosialis afirme, e pena pou, kouma dir, pou per oubien santi nou zene pou dir ki nou de gos e ki nou pe rod enn lot sosiete, boukou pli egal, boukou pli ekolozik, li normal pou ki nou kapav afirm li. Vwala, pou mwa, laresponsabilite, se deza pou kas lideolozi dominan, me osi laresponsabilite pou rol bann mouvman de gos, se pou trouv bann fay dan sistem la, dan sistem kapitalis ki nou ete, trouv so bann kontradiksion e expoz so bann kontradiksion pou ki ena sanzman. E laresponsabilite osi de lagos, se amenn laverite. Ek lerla, eklersi bann zafer. Sinon, nou retrouv nou dan bann zafer abstre, oubien inpe, nou kapav mem, ena sertin dimoun kapav baskil dan fasis, san ki li realize ki li travers enn laliny, oubien nou kapav retrouv nou dan bann sitiasion kot nou aksepte bann zafer san ki nou ena bann facts siantifikman prouve, e lerla nou rant dan tou kalite teori konplotis, kot sakenn ena enn fason panse oubien ena enn lopinion lor enn zafer. Donk, laresponsabilite enn militan de gos, sirtou dan lepok ki nou pe viv, se amenn sa verite la, se amenn lakonpreansion ki bizin. E pou nou ena lakonpreansion, nou bizin konpran lepase, pou nou kapav konpran leprezan e ki nou kapav rev lefitir e prepar lefitir ansam. Ashok Subron, Michel inn mansionn enn mo, ekososialis. Kifer li inportan afirm sa pozision la, sirtou an se moman? Be, si ou get adrwat zeografikman de Moris, nou ena Madagaskar ki pe al dan direksion lafaminn, e enn faminn ki lie avek enn lasesres, hein, ki limem lie, bann siantifik pe dir aster la, avek lakriz klimatik. Si nou get inpe pli lot kote, dan bann pei ki ti refiz krwar dan kriz klimatik, kot ti ena bann denial kouma Trump, kouma enn adrwat. Non, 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 kriz klimatik pa existe sa. Me zordi dan sa bann pei la, dan lenor Amerik, hein, kontinan amerikin, Letazini, ek dan Kanada, nou pe gagn bann tanperatir. La, de zour de sela, inn gagn tanperatir dan enn rezion 55 degre. Wi. Korek? Kelke zour avan sa, nou gagn tanperatir lor 49,5, 49,9 dan sertin rezion Kanada ek sertin rezion dan Nor Amerik. Wi. E si ou get tou bann done ki pe sorti par United Nations, tou so bann komite ki li mete dan kad COP, hein, Conference of Parties, pou analiz leta de, apel li de lekolozi, hein, de la planet, ke se swa leta de la sitiasion klimatik, ke se swa leta de la biodiversite, si ou analiz tou seki bann institision tre respekte kouma Stockholm Institution, tou bann siantis a gran, gran, gran mazorite, be, li enn fe zordi ki le sistem sosial, ekonomik e politik inn antrenn limanite dan enn baskilman ki si nou pa azir a tan, li kapav tro tar. Li kapav deza tro tar. Li deza tro tar, an fet. Wi. Me la, seki nou kapav fer, se frenn le dega ki pou ena. Me pou ki nou kapav azir, nou bizin rekonet ki ena enn problem ek sa model, le sistem ekonomik, politik e sosial ki'nn devlope depi revolision indistriel, ki'nn devlope apartir kolonizasion, nou enn prodwi de sa period la, ki'nn akselere, nou kapav dir, apartir de bann lane 40, apre Deziem Ger Mondial, seki bann siantis aster la apel the Great Acceleration, e ki'nn anplifie apartir bann lane 90 ziska aster la. Tou graf montre ou ki ena enn problem dan lepok revolision indistriel, kolonizasion, dan emision gaz. Tou graf montre ou apartir bann lane 40, ena enn baskilman, a tel pwin ki bann zeolog zordi pe dekrir sa period apartir 40, 45 kouma le moman ki planet Ter, the Earth itself, inn baskil dan enn nouvo lepok, dan listwar de la planet, de la zeolozi de la planet. Setadir ki nou'nn sorti dan enn period ki apel Olosenn, ki debite apartir, nou kapav dir, sanzman depi Ice Age pou vinn dan lepok ki nou ete zordi, e ki'nn debite, ki'nn kre kondision pou devlopman lagrikiltir. Lagrikiltir inn kre kondision pou devlopman bann settlement, olie ki dimoun bouze, nomad, nomad partou. E zordi, nou, bann zeolog pe dir ou ki nou'nn rant dan enn nouvo lepok apartir de lane 45, apartir sa Great Acceleration, e ki pe kontigne akselere, kot nou'nn baskil dan lepok ki apel Antroposenn. E se sa labaz pou konpran ki tou bann zenn, tou bann dimoun ki anvi transform sosiete, nou bizin konpran sa sanzman la. E lafwa dimoun dir koumsa, kan nou dir Antroposenn, be non, nou ti bizin plito dir Kapitalosenn. Non, parski se pa enn konsep sosial, se pa enn konsep sosiolozik sa, se enn konsep zeolozik. Setadir, later abitie, hein, planet Earth abitie, ena bann sanzman. E ena bann sanzman, zisteman, avan Olosenn, pou vinn, avan Olosenn, ti ena enn lot lepok. Me sete bann sanzman ki dekoul de mouvman natirel planet, mouvman natirel. Aster la, non, se enn man-made change. Setadir, nou ena otan, sa sistem politik, ekonomik ek sosial, li ena otan lafors pou provok enn sanzman similer pou sorti de kot limanite, planet Ter, inn sorti lepok Ice Age pou vinn dan lepok Olosenn. Alor, si ou anvi enn sosiete kot dimoun viv bien, si bann dimoun kouma nou ki sorti dan le kouran sosialis, ki ena anvi ki ena enn sosiete kot lepep viv bien, plis egalite, plis de zistis, e nou pa kapav pa pran an konsiderasion labita dan lekel sosiete la ete. Labita la, se laplanet. Labita la, se later. E si later pa bien, nou pa pou ena enn sosiete kot dimoun viv bien. Alor, bann mouvman sosialis kouma nou, kouma Rezistans ek Alternativ, inn pwiz depi fondman di sosialis limem, ek pou fer resortir sa lirzans, sa nesesite ki plas lasosiete, lezet imin dan kad lekilib ekolozik planeter, nou dekrir noumem kouma ekososialis. Sa pa ve dir ki bann sosialis pa ti bann ekolozis. E si nou pwiz enn tigit par deryer, nou pou trouve ki boukou bann panser, ok, ki inkli Karl Marx, ok, inn plas lekolozi dan enn pwin santral, kan li'nn dekrir ki manier le sosiete, le kapitalis e le kolonialis, ki manier inn detas dimoun, lezet imin, depi lanatir, depi later. E ki manier sa detasman inn amenn enn, seki apel enn metabolic rift, enn detasman total ki pe akselere. A tel pwin ki, kone, enn zanfan kan li rant dan supermarket, si li trouv, koumadir, inn netway bred sonz, inn met dan barket, li kapav krwar prodwir bred sonz la dan lindistri. A tel pwin ki, koumadir, enn detasman inn deroule. Sa, se enn lexanp pou montre. Alor, bann mouvman, Rezistans limem, pa pou nanye ki nou apel, nou fer, nou amenn nou sinbol enn papiyon. Se enn fason pou dir, pou linportans ki nou akord a lavi e a la biodiversite. Nou, bann et imin, mo pe get enn liv lekol ki montre dan, pou bann zanfan Grad 5, nou apel sa aster la. Manier ki ansegn ki nou'nn aprann get noumem, lezet imin, inn montre nou ki ena lanatir, natural environment, e la ena man-made environment. Koumadir, ena de kiksoz diferan. Alor ki nou, part and parcel de sa, de lanatir. Nou form parti de lanatir, nou pa detase de lanatir, nou pa separe depi lanatir. E sa konsep la ki bizin remet la. E sa, li ti ase divan dan bann gran panser, 200, 300 bann ane de sela. E nou pe reabilit li, li'nn reabilite par bann panser kouma Rachel Carson, li'nn reabilite par bann panser kouma Barry Commoner, li'nn reabilite dan bann lekol lekolozi ki nou donn koudme pou fer isi dan Moris, lor lekolozi, pou rant dan, koumadir, nou pa kapav, nou bizin get ki manier lapanse ekolozis, ok, li ena enn dimansion rouz e li ena enn dimansion ver. E Rezistans reprezant sa de dimansion la alafwa. Lezet imin, li pa detase avek lanatir, li pa detase avek lekosistem, nou part and parcel. Alor zordi, nou later, li an peril, hein, e sivilizasion imenn an peril, e bann pei ki pli kontribie a sa destriksion la, se pa bann pei ki pou an premie lign kan bann katastrof pe vini, se bann pei kouma nou, dan bann zil kouma nou, dan bann pei di sid ki pou kontribie. Alor, linportans de lekolozi e de lemansipasion imenn e de drwa imenn, de lafam, de tout le konpozant de lasosiete, li intersek, li artikile ansam. E se sa le papiyon ki Rezistans, so sinbol ete. Pa pou nanye, se enn swa delibere ki nou'nn fer an 2014 pou akord sa lavi, labiodiversite e tout le kouler de lasosiete. Ok? Enn papiyon, se osi miltikolor. Ok? E pou sa ki nou met devan. E alor, donk, nou kapav dir ki dan lemond, ena enn, parey kouma dan lezane 60, 70, ti ena enn nouvo kouler ki ti apel la Nouvelle Gauche, e nou kapav dir ki lekososialis reprezant la fas du socialisme dans l'époque de l'Anthropocène. Ok. Hein? E dan Moris isi, nou pas par sa period kot mo'nn explik ou bann parti taler, Vina inn explik mwa bann lezot dimansion ki sa mouvman la inn amene dan lezane 70. E me bann parti politik tradisionel konpletman andeor de lakestion ekolozik. Pou zot, se trap rato, kouma misie Pravin trap rato, inn al netway salte pou misie, kouma apele, Pravin. Arnaud Lagesse, oubien pou misie Noël, so lotel, ok? E se li rezim a sa. Oubien lekolozi reklam, a enn moman done, se te zis panfler divan laport, bien zoli, korek sa. Me emision gaz la ki problem. Lekolozi ti rezim, kouma dir, fer zoli bordir. Ok, lekolozi, a enn moman done, ti rezim a pa zet enn payp, ok? Me li boukou pli profon ki sa, li boukou pli striktirel ki sa. E lekolozi zordi ve dir ki, pou Moris, li ve dir ki nou pran konsiderasion ki nou zil, nou pou afekte avek sanzman klimatik, e ki manier, zisteman, par exanp, ou ena enn nouvo model touristik. Lotel pa pou kapav res lor lakot. Lot, gagn 2 an de sela, dilo ti rant dan Tropiques Hotel laba. Nou, nou ti dan Pomponette, nou kraz baraz trwa fwa. Dilo inn kraz baraz trwa fwa. Parski li rant andan. Ou konpran? Alor, pa pou kapav. Alor, tou sa bann ki pe fer aster la pou reouver lotel, et cetera, et cetera, zot pa pe pans enn mo ki pou arive dan 30, 40, 50 an. Pa pou kapav met lotel lor lakot. Parski ena, ou kone kan lamer monte par, dizon, kelke milimet e kelke santimet, nou pa trouv li. Ou kone kan ou trouv li? Kan vag vini. E nou, nou aprann sa dan Pomponette laba. Kan vag vini, be, nou dir, be, ki sa, hein? Pa zis nou ki'nn detrir baraz. Lanatir deregle, inn detrir baraz. Li repran so drwa, e de tout fason, deregle osi, hein? Parski li ranpli andan ki bann la inn met lalign, ki li ti pou rantre. Alor, zis pou dir ou ki la santralite de lekolozi, lakestion ekolozik, li pa kapav sortir de la. E nou kapav dir, nou ariv a sa, nou dan enn moman de remiz an kestion total, hein. Ki li mwa, ki li Rezistans, ki tou bann dimoun ki travers enn lepok, se osi enn remiz an kestion, enn rekonstriksion ki nou pe fer. Nou ena pou remet an kestion. Get lesklavaz. Ki ete lesklavaz? Lesklavaz, inn konsider bann et imin kouma bann obze. Me se zisteman, exakteman lapros, si enn vizion lemond inn trouv bann et imin kouma obze. Me ki manier linn trouv lezot konpozan de lanatir? Ki manier linn trouv enn pie? Ki manier linn trouv bann zanimo? Ki manier linn trouv labiodiversite? Ok? Pou li, se kelkesoz a pran. Se kelkesoz a detrir. Se koumsa ki nou fini dodo. Se koumsa ki nou fini nou dibwa ebenn. Ok? Parski se te kelkesoz a expropriye a lanatir. E ou servi, ou detrir. Me nou ena pou remet sa an kestion. Me malerezman, dan Moris zordi, se pa sa. Se radio Pravind Jugnauth ek se bann kominikater, sa ki nou trouve la, yer, avantier, la, ki pe vini. E lakriz ekolozik ti ore di fer nou poz lakestion, lakriz Covid ti ore di fer nou poz lakestion, me ki rasinn sa? Olie al rant dan tou kalite tez, kouma dir, pa kone ki ete, be li kler. Dimoun pe anpes nou gete kot sa kalite viris la inn sorti. Bann viris SARS, se enn fami sa. Ebola, se enn fami sa, mem fami sa. Ena plizier kalite viris, koronaviris, dan dernie 15 an. Pa ti ena vaksin pou li parski li pa ti profitab. Pa ena sa kantite resers la parski li pa ti profitab, parski li ti pe afekte bann pei di sid, bann pei Lafrik. Ok? Be zordi, li pe afekte partou. Me lerla, se Big Pharma inn rant ladan. Ok? Me nou bizin konpran kot sa bann viris la, li pa zis enn kestion viv avek. Bann la pe dir koumsa, be, bizin viv avek. Savedir pou zot, pran tou, kouma li ti existe avan, savedir parey, pran tou destriksion wetland, destriksion laplaz, lakot, destriksion lagon, lamer, inegalite kriel ki pe devlope dan Moris ant dimoun ris ek dimoun, enn ti pogne ris ek lamazorite dimoun. Anou retourn back a sa. Se sa back to normal. Me nou pa kapav retourn a sa. Nou oblize, avek lakriz ekonomik ek lakriz sosial e linegalite ki existe, nou oblize repans tou. Be ou dir ou Pravind Jugnauth pou repans tou? Ou dir ou Bérenger kan li pe asize dan konferans de pres avek, kouma apele, ek Bodha ki ti fek ar bann la, ek Badin ki ti fek ar bann la, sipoze reforme, pa trouv nanye reforme, mwa, right? Avek Xavier Duval, ou pa kone zordi dan gouvernman, swa dime dan lopozision, be sa bann la pou kapav repans tou? Non, se la nouvel zenerasion. Se bann nouvo travayer ki pe travay, bann travayer zenn ki pe travay dan diferan sekter, right, ki pe soufer toulezour, boukou problem ena aster la. Bann zenn ki pena travay, bann fam ki pe inkiete pou zot lavenir, lavenir zot zanfan, ki mem pou ansegn zanfan dan sa period la ek anmemtan travay. Se zot ki bizin pran Moris e nouvo Moris dan zot lame. E nou koumans fer li lane dernier, apartir zisteman zordi enn bann ane exak. Savedir le 11 Zilyet. Ok? Be, nou fer li. Nou ariv enn bout la. Aster, nou ena pou get deryer. Depi semenn dernier, Rising Ocean pe get ki'nn arive pandan enn an la. Tir bann leson. Right? Eski, kouma dir, tir BLD sifi? Eski BLD sifi? Met li deor, fout li deor sifi? Si ou tir oranz, ou met mov. Si ou tir oranz, ou met bann ex-oranz. Si ou tir oranz, ou met ble. Sa pou sifi? Ou pou rekriye BLD ankor? Ler et analiz seki pe deroule. Ok? Setadir konpran sa kriz Covid la. Konpran dan enn fason rasionel tou bann problem dan model devlopman, dan sistem ki nou ena. Ke se swa o nivo ekonomik, ke se swa o nivo sosial, ke se swa o nivo demokratik. La ki nou pe trouve, Ile Moris, boukou pei lemond, nou pe rant dan seki apel laprivatizasion de la demokrasi. Se sa ki pe deroule la. Ok? La, setadir larzan ki pe deside, get ki'nn arive lor pri la. Kelke zour avan, gouvernman zwenn bann gro palto dan sekter prive, ok? De, trwa zour apre, anons sipoze kontrol pri, kan ou bien gete, zot inn mont tou pri. Exak. Ek lerla pou sibsidie bann gro monopol ek gro kartel. Koumsa ki pe deroule la. Savedir pe privatiz lademokrasi, privatiz tou bann desizion, bann ti ki ena larzan, bann ki ena larzan ki pe vini depi lepok lesklavaz vini mem, oubien bann nouvo ris ki pe anrisi avek bann kontra, kouma nou trouve dan Covid lane dernier, se sa ki pe roul pei. Alor, nou oblize met enn mouvman, me sa mouvman la, li'nn koumanse 11 Zilye, nou'nn ariv kot nou ete, nou ena pou analiz li, enn ta problem ena dan mouvman la. Right? Ena, mo ankor rapel, mo pe dir sa avek tou imilite. Mo ankor rapel, mo ti dan Mahebourg, le 28 out, lavey. Nou pe prepare pou la manifestasion di 29 out. De kamarad vinn ar mwa, dir mwa, "Li pou ale dime la?" Mo dir, "Ki sa to pe dir?" Li dir mwa, "Pravin." Mo dir li, "To panse, mem si nou pou ena 100 000 dimoun, to panse li pou ale?" Li dir mwa, "Wi, li pou ale dime la." Savedir, mo konpran sa, sa zenes ki'nn dir sa. Enn lespwar. Li ena lespwar, li pe azir. Kitfwa premie fwa li pe azir dan so lavi, li pe al manifeste le 29 out, ok? Me li pa osi fasil ki sa, ok? Repons ki nou ti dir li, nou dir li, pa pou sifi. Korek? Se repons ki nou ti donn li. Malerezman, nou gagn rezon. Right? Me boukou dimoun inn panse, enn kou desann lor sime, be korek sa, korek. Me bann sanzman, li pa zis enn kestion tir dimoun. Kan nou'nn organize depi le 11, nou'nn organize lor baz enn proze de sosiete. Nou'nn organize lor baz konpreansion, hein, ki pe deroule lepok Covid la, ki ve dir, lepok Covid la, se enn nouvo zafer, sa. Se le premie pandemi de lepok de lantroposenn. Se sa ki ete. E dan Konversasion Solider, diferan lorganizasion inn emet bann lide. Nou'nn fer enn zoli magazinn ki ena sa bann lide la. Nou kapav met li online ankor pou dimoun trouve ki bann lapis de refleksion pou sa nouvo Moris la. Nou'nn trouv, pli sitiasion kontigne pou ena pli deteriorasion, hein, nou kapav dir, dan kondision de vi de bann Morisien, de boukou plas lor laplanet. Me lerla, ki manier nou organize? Eski nou dir, "Wi, nou manifeste, dime nou al manifeste, nou BLD", me li pa pou sifi. Nou oblize organiz nou lor baz enn proze de sosiete, konpran rasinn problem. E sanzman, li pa enn zafer, kouma dir, ou pez enn bouton, hein, dan lepok zordi, ou met enn post lor Facebook, hein, li ale, lot vini, koumsa, non. Bizin konstrir enn mouvman. Me zisteman, nou ti bloke avek Covid la, akoz bann restriksion saniter. Me la, nou pe repran. Ok? Boukou dimoun pe repran e nou bizin ena boukou, boukou kouraz, boukou lisidite, ek boukou pasians, ek boukou imilite, hein, parski nou pa kone. Plizier zafer nou pa kone. E nou bizin rekonstrir. Donk, Vina Dola, ou ki aktivis de gos, ki difikilte bann aktivis de gos fer fas aktielman, akoz kriz sosial, ekolozik, ekonomik ki nou anplin dedan? Ki difikilte? Me ena enn gran challenge e gran difikilte, se ki nou ena enn gouvernman ki pa pe ekout tou sa demars depi plizier lane ki bann aktivis, bann ekolozis dan Moris, mo pe koz otour Aret Kokin nou laplaz, otour Rezistans mem, sa bann diferan ka ki finn mete devan le tribinal lanvironnman, pou dimann ki be inn ler pou arete ek sa model devlopman, ant gime, ki zot apel devlopman, e ki pe, kouma dir, detrir plis lanatir, pe detrir nou bann zone imid sansib, bann wetland. E depi, mo krwar, depi 2001, Moris finn ratifie lakonvansion Ramsar, ki enn konvansion lor bann wetland. E nou finn gagn, kouma dir, stati o nivo internasional, rekonesans sa bann sit Ramsar, de inportans primordial pou prezerve. E la, mo ti pou kontan, kouma dir, partaz, ena Blue Bay Marine Park, Pointe d'Esny, ki le 16 septam 2011 finn gagn sa stati la. E Blue Bay Marine Park an le 31 zanvie 2008. E avan li, le 30 septam 2001, Riche Terre Rivulet Estuary Bird Sanctuary. Mo krwar boukou dimoun konn sa wetland la. E kifer li inportan pou mansione, taler la, Ashok pe koz lor ekososialis, ki manier, ek Michel osi, e ki manier li inportan ki nou, et imin, Nou pa la pou detrir tou. Anfet, dimoun ordiner pa detrir li. Laplipar, mazorite dimoun, se pa dimoun ordiner ki detrir laplanet. Se enn model ekonomik ki pe detrir sistematikman, pe detrir lanatir, pe detrir laplanet, sa ki nou pe viv zordi. Kifer mo pe mansionn Riche Terre Rivulet Estuary Bird Sanctuary, ki par lane, tou le lane, nou gagn bann zwazo migrater ki sorti lezot rezion lemond ki vinn Moris. Sirtou depi Lerop, Norwe, Siberi. Nou imazinn sa distans, koumadir, bann zwazo ki vinn la. Ek zot vinn la, zot viv, koumadir, laba liver, dan pei kot zot ete, zot vinn Moris, zot sorti sa distans la, zot vinn Moris, ek zot viv dan Riche Terre laba. E zot viv lor sa bann diferan species ki ena vivan, lor bann kristase, bann tipti kristase, bann molisk, bann lever, bann ti krab, e ki ena dan sa mud flat, ki apel enn mud flat. E kifer mo pe mansionn sa, li extrememan inportan parski nou, et imin, ki nou ete, nou, pou detrir labita, koumadir, ki la, ki, koumadir, inn existe depi telman dane. Telman dane ki existe e ki sa bann zwazo migrater la, zot kone, to kone, li existe, li enn sistem, enn lekosistem ki existe, ki, eski nou pa la, nou rol, se prezerv sa lekosistem la, pou ki sa bann zwazo migrater, kan ena liver laba, zot ena ankor, ena sa plas, ena sa balans ekolozik la. Mwa, mo panse ki nou rol antan ki, taler la, to pe demande ki nou rol antan ki bann militan de gos, me mwa, mo krwar nou ena enn rol extrememan inportan pou prezerv, si nou kapav kontribie dan lamezir di posib pou prezerv sa bann wetland la, ki extrememan inportan. E mo krwar, nou krwar dan sa filozofi pou viv an armoni avek lanatir, ki vinn depi enpe plis, kapav plis ki 10 an, depi 2010, sa fer apepre 20 an. 20, non, 2010, fer 11 an. 11 an, apepre, enn tigit plis mem. Parski nou aprann depi bann pei ek bann pep indizenn dan Lamerik Latin, ki manier zot viv ek enn filozofi, ek enn prinsip elemanter an armoni ek lanatir. Zot ena bann valer ki zot sarye pou viv bien, pou fer bon viv, ek el buen vivir, oubien sumak kawsay, dan zot kiltir, ek dan Lafrik osi ena, hein. Ena dan diferan pei, ena sakenn so bann konsep, ki manier to viv an lanatir, pa detrir lanatir. Ek pran sa ki ou bizin, ek pran zis sa ki ou bizin, ek osi prezerv pou gard pou zenerasion fitir. E mo panse li extrememan inportan, ek Rezistans ek Alternativ, nou ti devlop enn zafer ki apel Ridge to Reef, e tou kiksoz, Ridge to Reef, savedir montagn ziska lamer, nou, koumadir, enn manier de viv konekte ek interkonekte, ek depandan ek interdepandan, parski sa ki, koumadir, sorti depi montagn, li al fini dan larivier. Kan nou ti lekol, mo pa kone si bann zanfan ankor aprann dan lekol lazeografi, mo pa'nn etidie bann liv, me nou rapel ki manier larivier, kan nou ti pe etidie dan lekol, larivier ti form parti, ki kantite larivier, ki kantite montagn, ki pli ot montagn dan lemond, ki pli ot montagn. Me nou ti ena enn koneksion, mo panse zordi, taler la mo ti pe dir bizin liber ledikasion, parski mo lir dan zournal se dernie tan, ena kikenn ki ekrir, Dev Virahsawmy, ki dir ki nou bizin enn ledikasion fonksionel, e ki mo pa dakor ek li, parski mo pa krwar ledikasion, se, si ou met par biliar, miliar roupi dan ledikasion, dan sistem ledikasion. Ledikasion, li extrememan inportan pou bann zanfan, parski ledikasion, sa mem zouti pou liberasion. Pa pou lemansipasion, pou liberasion. Li enn zouti pou liber nou, e ki enn zouti pou donn nou, pou arm nou, zot ti pe koz arm nou, arm nou, e si nou pe met sa kantite larzan dan sistem ledikasion pou form nou bann zanfan, me pou arm nou, pou nou kapav ena enn problem done, nou kapav ena ase zouti danaliz pou trouv solision a problem la. Kouma zordi, si tou dimoun ki bann dimoun ordiner, bann dimoun ki travay later, dimoun ki travay lamer, bann peser, e ki ena enn koneksion direk ek lamer, me zot konn valer sa lamer la, zot konn valer sa lanatir la, zot konn valer sa bann wetland la, sa bann zone imid sansib, zot konn valer sa bann kreatir vivan dan lamer, ki zot ena enn respe pou sa bann kreatir la, me mo krwar bann dimoun ki deside depi, ki sorti deor, dan sa bann institision kouma Labank Mondial, FMI, oubien mem bann gro miltinasional ki pe get zis profi, profi, profi o detriman lavi. Zordi, li extreman inportan pou ki nou ena enn sistem lekonomi ki baze lor lavi, protez lavi, protez lavi e lanatir, e pa zis imin, me lanatir osi. Parski ki manier dimoun pou viv? Finalman, kan ninport ki travay nou fer, kan nou asize tanto, nou bizin manze, me manze la kot sorti? E ki manze nou manze? Bann fake food ki misie Bill Gates pe propoz nou, me mo pa krwar ki dimoun anvi manz bann zafer ki invante dan laboratwar, dimoun anvi manz bann manze sin e viv ek sa lanatir la, extreman inportan. Mo krwar, parski kot nou arive, ena de semin, non? Swa nou kontigne dan sa model ki pou detrir planet la plis, nou bien promne sa ki pe arive kot ena gagn tanperatir bien ot, kot dimoun kapav pou mor avek sa bann tanperatir, oubien kot ena bann gran inondasion, kot resaman ti ena enn gran inondasion ki ti dan Lafrik la, kot ti, si mo bien rapel, se te Mozanbik, Malawi ek Zimbabwe, ki trwa pei, kot apepre 3 milion dimoun ti afekte par enn inondasion. E li, bann inondasion, bann katastrof, kouma dir, ki natirel, me ki vinn direk de model ekonomik ki imin pe amene. Alor, ena de semin, swa nou kontigne dan sa model la, swa nou al dan manier ki mo anvi partaz sa, mo pa kone si bann kamarad ki pe swiv, ki ena Navdanya International, ki tir enn dokiman ki extreman interesan, inportan. Bill Gates, his fake solution to climate change. Ki ena bann solision ki Bill Gates pe remet lor latab depi 2008, bann solision, enn model ki'nn fail, ki'nn amenn nou kot nou ete, pe revinn avek sa Green Revolution e aster-la avek bann technofix, ki manier se ki, kouma dir, digital agriculture ki pou sap nou, me Navdanya pe dir non, bizin al dan enn lot fason, agroekolozi, e pa zis Navdanya, dan lemond, ena plin fermie, mo krwar, pran depi Lamerik Latin, kat kwin lemond, dan Lerop, dan Lafrik, tou dimoun ki travay later, ki ena enn koneksion ar later, e sirtou fam, e FAO mem dir ou, sif ofisiel, se mazorite travay ki fer dan prodiksion manze, se fam ek zanfan ki fer li, savedir trwa kar, fam sarye li so ledo, sa prodiksion manze la. E mo trouv, kouma dir, enn koze alamod pou vinn bann gerye. Mo pa krwar nou anvi vinn bann gerye pou enn lager ki pa konsern nou. Nou bizin amenn bann vre lager. Nou fam, nou ena enn rol de gardien. Nou, ofil dan dernie 10 000 lan ki lagrikiltir, fam inn sarye konesans, kouma dir, lor milener, lor plantasion ek lor prezervasion, lor stokaz osi, lor ki manier, pa zis prezerv, ki manier prezerv bann semans pou ki gard li pou lot rekolt, me sirtou so bann valer medisinal. Zordi, kan nou pe koz Covid, kan nou pe get pandemi, kan nou pe koz sa problem pandemi la, nou realiz konesans ki fam ena. Tou resaman, mo krwar sa lane la oubien lane dernier, ti ena enn fam ki ti ansint, ki ti akouse, ki, kouma dir, pa'nn gagn bann swin a tan, e so bebe inn desede, Moris. Me fer mwa rapel ki mwa, mo sorti dan enn fami kot ti ena de granmer ki ti bann saz-fam, oubien fam saz, kouma to anvi dir li. Me sa bann konesans la inn perdi. Nou, kouma dir, anfin, lasante inn bien avanse, nou gagn enn welfare state, kouma zot pe dir, ki bizin, kouma dir, vinn bann gardien, reaproprie nou lavi ek reaproprie sa bann drwa ki nou ti ena la, parski nou bann drwa la, li pa aki. Nou remarke li pa aki, nou pe perdi li. E Nou bizin repran flanbo, nou responsabilite, se ki donn koudme, batir bann mouvman ansam ek lezot mouvman ki bann dimoun bizin asosie zot dan zot kooperativ, dan sindika, dan bann lasosiasion fam, dan lasosiasion zenes, dan bann klib, bann group ekolozik, zwenn ansam dan enn mouvman pou ki nou ena enn nouvo Moris ki, kouma dir, viv an armoni ek lanatir. Donk, la nou pas inpe lor istorik, nou pas lor parkour, nou pas lor responsabilite lagos ekososialis. Aster, nou tourn regar ver lavenir. Donk, nou ena temwagnaz enn zenn aktivis ekolozis ki apel Mariam Sandoya, ki dir nou de trwa mo. Fridays for Future, nou enn mouvman apartizan, ki vedir nou pa asosie nou a enn mouvman, a enn parti politik ou enn figir politik. Nou mouvman, li la pou demann bann sanzman drastik, parski nou realize ki azordi zour, nou pe viv dan enn lemond kot lavenir li pa sertin ditou, e ki gouvernman, li pa pe fer nanye pou donn nou plis sekirite. Responsabilite lagos zordi dan sosiete, se nou bizin make sure ki gouvernman pe met lintere di pep avan so prop lintere. Parski malerezman, nou pe trouve avek bann mank de transparans, ant ot problem, gouvernman li pe kasiet ek li pa pe fer sa ki bizin pou nou bann sitwayin. Donk, malgre ki nou enn minorite, li inportan ki nou kontign sa lalit la. Parski zordi nou pe trouve ki nou pe fer fas a plizier kriz, ke se swa lakriz saniter, lakriz ekolozik, ekonomik, sosial. Me si nou le nou progrese, nou bizin tret tou ansam. Par exanp, kouma lakriz ekolozik ek lakriz sosial li relie, kan gouvernman pe desid pou fer bann vila, par exanp, lor bann wetland, par exanp, nou pe gagn, nou pli prone a bann floodings. E dikou, ki arive, ena enn inzistis sosial, parski kisannla ki pe soufer de sa? Se bann dimoun ki anba de lesel. Donk, ankor enn fwa, sa pe kre enn divizion. Enn lot exanp, se par rapor a bann dimoun ki petet otreman kapab, bann dimoun ki nou bizin inklir zot, zot bizin enn swivi pou ki zot santi zot inkli dan lasosiete, me pena nanye ki pe arive pou zot. Pena nanye ki zot pe inplimante pou ki nou kre enn bon sanzman ek enn sosiete inkliziv. Donk, ankor enn fwa, lagos li la pou remet sa sir latab pou ki gouvernman pran aksion. Parski nou fatige avek so bann promes vid ki li dir li pou fer tel zafer, me alafin pa ariv nanye. Osi, lagos bizin make sure ki nou pa pe bypass okenn assessments, par exanp EIA, parski nou trouve ki pandan sa kriz saniter la, zot pa'nn rann nanye piblik ek zot inn zis dir, ok, metro, tel zafer, deforestasion. Se pa bann zafer ki nou kapav aksepte. E mem kote sosiete, li'nn fer bann dimoun retrouv zot san enn twa, alor ki nou ti pe fer fas a enn kriz saniter. E kisannla ki'nn al ver sa bann dimoun la pou ed zot? Se sirman pa bann dimoun di gouvernman. Se nou, antan ki imin, ki nou'nn trouve ki nou'nn al ver zot. Donk, lagos, li bizin kontign milite. Li bizin kontign dir gouvernman kan li pe fote. E osi, nou bizin kontign ed sosiete kouma nou kapav. Enn temwagnaz bien pwagnan d'enn zenn, ben, Vina, ou ki ou regar, ki regar ou ena lor lavenir antan ki militan de gos? Mo ase optimis, parski kouma mo tann sa zenn la, Shama, Mariam. Mariam, Mariam. E mo ase optimis dan sans ki mo angaze, mo dan Rezistans ek Alternativ depi dernie enn an, anfin, pa depi enn an, dernie enn an, depi dernie 15 an, ek avan mo ti dan enn lot parti, dan Lalit, e nou angaze, mo ena ase konfians dan sans ki ou bizin ena volonte, wi, me pena lot dimoun pou vinn fer li pou nou, si nou pa angaze, mo le dir. Anfet, mo ena enn serten laz, me mo ena konfians, mo ti kontan remersie twa e felisit twa, to zenn. E antan ki mama, enn zenn fam ek mama, li pa fasil pou e travay e milite. Mo gran sapo, e osi, mo espere ki sosiete Moris nou vinn eklere ase, ki lane prosenn, oubien dan enn pros avenir, nou donn meday bann mama, bann fam. Parski li pa fasil, sa travay la. Alor, mo bien optimis dan sans ki, dan dernie enn an, mo trouv boukou fam, malgre dimoun dan difikilte, dan Mahebourg laba, ki, avek Wakashio, swit a sa dezas ekolozik la, mo zwenn bann fam ki, malgre ki ena difikilte, zot, kouma dir, gagn-pin ki an danze, me zot ankor ena, kouma dir, kouraz pou dibout, pou koze, pou milite, pou ansam nou fer kiksoz. Tousel nou pa pou kapav fer li. Ansam nou kapav. Savedir, fode ki nou ralie nou lafors, ki nou realize ki sa koze ki, kouma dir, enn koze ki existe depi lontan dan mouvman fam, dan mouvman sindikal. An injury to one is an injury to all. Savedir, si to trouve ki enn kikenn ki soufer, enn vilaz inn gagn inondasion, be li kapav parey kot twa. Enn lot pei inn gagn gro inondasion oubien inn gagn dife dan enn lot landrwa, be li kapav ariv isi osi. Alor, nou dan enn lord global, nou dan enn planet ki lontan, enn lot moman, kapav to ti pou to izole, to pe dir, nou dan enn lil, sa ki inn arive laba pa pou afekte nou, me non, nou dan enn sel global order, e sa ki arive dan lepei, li pou afekte nou. Alor, kifer, mo optimis, me mo pou donn koudme pou, kouma dir, sansibiliz dimoun pou kifer ki nesesite ki bizin angaze. Parski mo realize ki dimoun ki travay later, dimoun ki so travay depann lor lanatir, pe bafwe, so drwa pe bafwe. Dan boukou fason, nou drwa pe bafwe dan sa pei la. E nou, taler la, mo ti pe koz lor bann fam, me mo realize ki lopresion fam finn fer ki, avek sa mouvman fam kot inn dir bizin egalite, egalite, ek sa problem louvraz lakaz bizin partaze ek zom. Sa enn kout la, nou gagn bann zom inn vinn oprime avek nou, vinn partaz sa louvraz lakaz. Anfet, demann dan bann lane 70, 75, sete met lakres partou. Met lakres partou, e met bann lavwar kolektif partou, me li res, kouma dir, li pa'nn abouti. Nou pena lakres, apenn ena lakres. Zordi, bann paran pe gagn zanfan, me bann mama, zot mem kone, bann paran, ou pou trouv bann papa ek zot zanfan pe sarye zanfan dan bis avan al travay, pe degaze vit vit, pe fer sa. Me nou fer bann travay gratwi pou sistem la. Hein? Ti bizin enn reminerasion pou sa. Be ena enn demann depi inpe lane ki bann mouvman fam pe dir ki sa care economy, tou sa laspe okip zanfan, gagn zanfan, okip zot, elve zot, avoy zot lekol, e, kouma dir, asire, fer zot vinn bann bel zom ek bel fam, met zot lor marse di travay, e defwa, ena ki al swiside. La, mo pe mazinn, kouma dir, Outa Metoir ki'nn swiside, ki mo ti al vizit so madam le 1er me. E ti ena enn zournalis ki ti telefonn mwa, ti dir, anfin, ti avoy mwa enn mesaz lor Facebook pou dir mwa kot mo ti ete le 1er me. E le Morisien, Enrico Permal, mo krwar, si mo rapel so nom. Li pe demann, mo dir, mo pa reponn li, me zordi mo pe reponn, me mo ti al vizit Outa Metoir, so vev, ki li pe atann enn zanfan, enn bebe, li, ki pou akouse, ki zame, li pa pou zame trouv so papa. Parey kouma tan zom ki perdi lavi lor sa travay, ki dan aksidan travay, ek la mo pe mazinn bann marin peser ki'nn disparet, ki'nn perdi lavi dan Kingfish 2 e Kingfish 5, ki, kouma dir, to pa mem rekonet, to pa mem kone ki sa bann dimoun la inn disparet. E li extreman inportan pou milite, pou angaze, pou ki donn, kouma dir, revandike, pou ki amenn, batir sa lafors, enn lafors osi for ki pou amenn sa sanzman ki nou pe rode. Parski sinon, sa, si nou atann gouvernman, li pa pou sanz li. Zot bien, kouma dir, li la pou kontigne dan mem politik, kouma dir, business as usual, pa pou sanz bann zafer, e pa pou amenn bann politik neseser ki pe bizin zordi. Alor, li inportan pou milite. Wi. Donk, taler la, nou ti pe koz, Ashok Subron, enn remiz an kestion. E donk, eski nou kapav dir ki nou dan enn faz de tranzision, kot ena kanmem enn konsians kolektiv o nivo etik, zistis sosial ki pe emerze? Ya, zistis sosial, zistis ekolozik, e valorizasion de lavi, hein, e wi, ena, li pe emerze, li an mouvman, ok, tou so kontradiksion, tou so difikilte, ok. Me mo krwar ki nou dan enn peryod spesial, inik, bizin dir, dan listwar limanite ek listwar laplanet. Se zame dan listwar limanite inn ariv enn moman kot nou ena enn kriz saniter planeter de sa lanvergir la. E zame dan listwar limanite ek laplanet, nou dan enn moman kot ena enn kriz ekolozik ki menas lexistans mem sosiete imin tel ki nou konn li zordi, ki nou konn li dan 200, 300, 400 bann lane de sela. Alor, li enn peryod inik, e dan Moris, bann pei kouma Moris, ki'nn konn bann gran mouvman demansipasion sosial e politik ki mo'nn rakont ou, e ki'nn met enn model de devlopman, enn model ekonomik an mars, e ki sa model la inn esoufle, nou ti baze lor disik, nou'nn al lor tourism, nou'nn al lor zone franche apre tourism, nou'nn al lor BPO, nou'nn rant dan biznes later, bungalow, fonsie, e zordi Moris, apre Covid, se pei ki pli rekile an term krwasans ekonomik dan Lafrik. Dabitid, donn nou tou bann statistik dan Lafrik. Me nou pei ki pli rekile. Parski sa depandans ki nou ena la. E ki zordi nou pe sibir le konsekans non selman saniter, plin tink, ok? La, dimoun kone, dimoun pe viv dan enn sitiasion kot pa pe kone ki pou fer dime, pou avoy zanfan lekol, pa pou avoy zanfan lekol. Pou al travay, pa pou al travay. Nou pou al supermarket oubien nou pa pou ale. Alor nou dan stres ek enn langwas permanan. Se le konsekans de sa kriz saniter la. Kouple ek sa, nou ena le konsekans sosio-ekonomik. Ok? Ninport ki ler dimoun kapav perdi travay. Mem ki ena lalwa travay, lalwa ki'nn mete pou prezerv bann lanplwa, bann lisansiman ekonomik, dimoun dan langwas terib lor travay. E kan ena sa sitiasion la, be tou sanze. Mo dan sindika, mo kapav dir ou, tou sanze, ninport ki rezimbe ki ou fer, oubien ou reklam ou drwa ek enn patron, landime, pe dimann ou explikasion lor tel zafer, pou pas ou divan komite disipliner, pou met ou deor. E lerla nou ena kriz lavi ser. Li inposib pou enn fami mwayin dan Moris viv ek sa kas ki pe rant dan lakaz la. Alor nou pou ena kriz lafin, nou pou ena kriz serte de lavi, tousala la. Alor mo panse ki, ek nou ena lakriz ekolozik ki nou bien koze zordi, tousala form enn tou. Alor, ki responsabilite de lagos? Ki responsabilite de mouvman e de bann militan de gos ki dan Rezistans ek Alternativ, bann kamarad kouma Dave Ramano, bann lezot militan e aktivis ki la, e bann zenn ki pe leve, ki nou responsabilite? Nou responsabilite, mo krwar li trouv lor, mo pou apel li trwa nivo. Premie, se ki nou bizin deklans bann mobilizasion dan tou sort form, lor baz bann demann imediat pou sirvi de lapopilasion. Sirvi. Nou pe koz sirvi la. Ena dimoun ki pena manze dan lakaz. Ena dimoun ki an detres total la. Sa de trwa malere, 64 roupi, se pa konbien ki'nn mete la, pe met larzan plis dan pos bann gro inportater ek distribiter ki soulaz bann malere ek bann popilasion morisien. Alor nou ena pou azir avek bann demann, kouma enn food solidarity voucher pou tout lafami morisienn ek tou bann dimoun ki pa gagn ase reveni dan zot lakaz. Nou ena pou azir lor landetman bann fami. Dimoun ki'nn pran det pou liniversite zanfan. Dimoun ki'nn pran det pou ranz lakaz. Dimoun ki andete avek kan zot inn aste bann lekipman ki zot bizin dan zot lakaz. Ki zot pou fer aster la? Konpran? Alor, nou ena pou azir lor lakestion det, eski bizin moratwar, eski bizin kree sertin nonb det? Eski, ki manier nou azir, ki manier gouvernman kapav servi lakestion elektrisite, bil elektrisite, bil delo pou soulaz enn parti? Ki manier kapav ena moratwar? Ki manier nou azir vizavi tou sa 200, 250 dimoun, 1000 dimoun ki self-employed oubien independent employed, anplwaye indepandan? Me ki manier nou azir? Ki plan nou ena imediat? Ok? Me le problem, se ki pena. Alor, nou bizin, enn premie zafer, se adres, ena bann demann imediat pou servi lapopilasion. Parski si nou pa asir laservi de lapopilasion, nou pe al ver bann gran explozion ek bann lezot problem sosietal ki pou swiv. Sa se premie nivo. Deziem nivo, nou bizin kapav koumans konstrir e viv seki nou anvi arive. E la, nou kone ki ena enn konsians dan Moris ki korek, ki boukou bann zenn ki anvi al dan bann zardin kominoter, ki anvi organiz bann form de distribision de bann manze ki prodwir lokal, bann healthy food, et cetera. E nou bizin ankouraz sa. Pa les bann sekter prive ki pe met zot kas ladan apre pou kokin tou sa proze la pou fer li vinn dan zot lintere, non. Fer li vinn le jalon de sa nouvo Moris la. Sa se o deziem nivo. Savedir ki manier nou viv e konstrir seki nou anvi arive enn zour. E trwazieman, ki proze politik pou pei la, aster la, a sa moman la. Nou bien koz lor lemond, planet. Lakestion se, mo'nn dir li taler, mo pou zis repet li. Dan enn sel fraz, nou pa kapav tir enn dimoun met enn lot. Pa sa, sa. Nou dan bann moman, de gran moman dan listwar. Pa gran, le pli gran moman dan listwar limanite. Ok? E dan listwar nou pei, zordi. Savedir, li konparab, li ankor pli, dapre mwa, pli gran ki le moman de 1835, kan ti aboli lesklavaz. Li ankor pli gran ki 1936 e 1938, kan ti ena le premie mouvman emansipasion sosial e politik ki inn amenn sifraz iniversel e lindepandans. Li ankor pli inportan, hein, dan so lanvergir, ki le proze de sosiete ki lagos, la nouvel gos, ki ti inkarne par le MMM e zanfan Me 75, ti poz lor latab. Zordi, nou bizin enn proze politik. E enn proze politik ki adres bann, seki nou apel bann rasinn striktirel, sistem la. Hein, ou bon sanz dimoun, li pa pou sifi li. Ou bizin sanz sistem la. Et quel est le projet politique ? Le projet politique de la gauche, de la gauche écosocialiste, de bann mouvman kouma Rezistans, Papion, nou proze politik, nou pe demann enn dialog, enn deba lor seki nou apel enn nouvo konstitision pou nou pei. Nou bizin enn nouvo konstitision ki replas dimoun divan, ki replas lintere komin divan, pa lintere enn ti pogne, ki swa kapitalis morisien oubien miliarder etranze. Nou bizin enn nouvo konstitision ki pran nou patrimwann natirel e li proteze atraver drwa de lanatir dan nou konstitision. Nou pe rint nou kadav lane apre lane, nou pe al Lakour Siprem, la ena kes Lakour Siprem, lor Les Salines la, ok? NMH, ok? Ki pe rod kas ar gouvernman, ki'nn pran kas ar gouvernman pou pey tou zot personel, ok? Nou, nou fier, nou'nn fer lapey bann travayer. Pa Espitalier Noel ki'nn fer lapey bann travayer. Lepep ki'nn fer lapey bann travayer. Ok? La, zot pe mont lotel laba, zot pe detrir wetland, nou pe al Lakour Siprem. Right? Be gouvernman la pe dir ou, be korek sa, kontign monte. Alor, si ena problem, lepep pou sibsidie NMH ek Beachcomber. Me sa, nou bizin kas sa lozik la. Ok? Nou bizin ki sa wetland la bizin prezerve. Parski nou pa le dimoun dan sa rezion la gagn inondasion. Konpran? Alor, nou bizin proze politik ki baze lor sa bann valer la. E sa kalite proze politik la, li trouv dan lelaborasion enn nouvo konstitision. Alor, Rezistans ek Alternativ, nou pe fer apel a tou dimoun ki pe ekout nou. Tou dimoun ki'nn marse ansam avek nou le 11 Zilyet. Tou dimoun ki'nn lor waterfront ansam avek nou, ki'nn met lame ansam pou fer bann bwe, right, ki'nn organiz tou sa mouvman la, lor waterfront Mahebourg, kan Wakashio ti la. Tou dimoun ki'nn desann le 29 out, ok, ki retrouv zot dan nou vizion. Tou dimoun ki'nn desann le 12 septam dan Mahebourg, kot nou'nn poz le Nouvo Moris lor azanda, nou ti port li lao sa zour la, ok? E tou dimoun ki retrouv li dan sa mouvans la, pou nou koste ansam e diskit le proze de nouvo konstitision, de nouvo repiblik. E nou pa kapav zordi, zis enn eleksion zeneral, pa li sa. Pa pou sifi. Seki nou kapav fer, se enn diskision. Wi, ena dimoun lefwa la poz mwa kestion lor, poz Rezistans kestion lor Facebook oubien lor sime. Ah, be kifer? Be, ou pa mars ar Badin. Right? Be kifer nou pa mars ar koster lopozision? Li pa koumsa. Nou pa mars ar Badin, lakoz li fer TikTok oubien lakoz se proze politik ki li reprezante. Ok? Ek so konsistans, ek so pratik. Mo pe donn enn lexanp. Me nou pare pou ena enn diskision lor enn proze de enn nouvo konstitision. Right? Eski Beranze ankor ena verv pou lager pou enn nouvo konstitision? Nou dakor. Nando Bodha, li'nn pibliye so 13 pwin. Pena nanye ladan. Li'nn koz ar mwa de fwa. Ok? Me pena nanye de fon ladan. Nou, nou dakor pou diskit lor proze nouvo konstitision. Nou dakor pou al dan eleksion zeneral avek tou lafors ki inir lor baz enn proze nouvo konstitision. Si fale nou fer eleksion prosenn vinn enn eleksion referendum lor nouvo konstitision. Eski nou anvi enn nouvo Moris? Kot dimoun ki divan, kot lintere komin ki divan, kot lanatir ki divan, kot pena kominalis dan nou konstitision, nou sistem elektoral. Enn konstitision ki plas lintere piblik ki divan. Ki manier nou kapav ena bann dimoun ki'nn al sign bann kontra ek Betamax, ki zordi nou tou, ki la tou pe gout nou zordi, nou pe pey 5.7 miliar roupi. Zot signe, nou peye. Zot signe pou fer bann lakor sekre, nou pa kone ek nou peye. Hein? Sa konsep kot ena larzan piblik, kot ena bien piblik, kot ena patrimwann natirel piblik, lepep bizin kone. Lepep bizin ena so mo a dir. Be sa nou pa kapav de trwa laliny dan enn espes 13 pwin, se pa Nando Bodha oubien lot, oubien dan zot politik klasik. Pa la, la. La, nou la pou atak rasinn la, e rasinn la, so vizion davenir, se enn nouvo konstitision. Kan nou vinn lindepandan, nou erit enn konstitision ki lamwatie Angle inn done, ek lamwatie sa ki ti al negosie konferans konstitisionel inn done. E nou erit konstitision ki, de sa lepok la, pe emerze dan bann pei lemond. Okenn konstitision dan lemond pena, pa okenn, selman kelke konstitision inn integre le drwa de la natir dan la konstitision. Hein, mo donn ou enn lexanp. Donk, nou ena enn proze politik, li bizin otour de nouvo konstitision. Se sa lapolitik de rezistans. Gete, nou travay avek diferan mouvman dan Konversasion Solider. Nou travay, kolabore avek Bruno pou manifestasion le 29. E nou, sa moman la, nou dir nou pe amenn nou bann revandikasion par divan. Nou kolabore lor baz bann demann bann abitan dan lesid, lor baz bann demann dimoun Mahebourg, lakot lesid, e lepep Moris pou Nouvo Moris. Ok? Kelke mwa apre, inn pran tousala, inn al met sa dan lame bann parti tradisionel dopozision, ki toutswit, kouma manifestasion inn fer le 13 fevriye, si mo pa tronpe, be, tou inn tom plot. Zisteman, nou ena enn kestion depi Facebook, kot Joe Benson pe demande si desann lor sime pa pe trouv enn solision, be ki pou fer? Non, me mo krwar ki, mo pa krwar nou kapav dir ki si desann lor sime pa pe trouv enn solision. Desann lor sime, li form parti devlopman mouvman la. Ok? Nou, le 11 zilye, mo ankor rapel, enn an zordi, lor kamion, le 11 zilye, mo ti dir ki nou rant dan lepok mobilizasion permanant. Ok? Nou ankor dan sa mobilizasion permanant la. E si nou pa fer lamobilizasion permanant, lor baz sa trwa zafer ki mo pe dir ou, setadir bann demann pou sirvi imediat, lamobilizasion pou ki nou koumans kre seki nou anvi arive dime. E trwazieman, pou ki nou mobilize lor baz enn proze pou enn nouvo konstitision, enn nouvo repiblik. Right? Me si nou bizin kontign sa prosesis la. Me malerezman, kan nou koste ek lopozision tradisionel, inn tir lavaper dan mouvman la, ok? Alor ki lopozision tradisionel pa ti existe lor lari depi le 11 fevriye lane dernier. Se lepep, bann sitwayin, bann travayer ki'nn pran lari, ki'nn fer lopozision. Alor lopozision pran li, ek lerla, gouvernman pe fer seki li kontan, zordi. Ok? E nou bizin rekonstrir li, lor mobilizasion, lor sime, pou ena ankor. Right? La, ena restriksion 50 dimoun, et cetera. Nou espere nepli ena li apre. Nou pou bizin E lor sime, pa pans ki zordi, lavey ki nou lor sime, landime ki nou zet gouvernman oubien nou sanz sistem la. Nou bizin ena konpreansion ki pe deroule, ok? E nou bizin met bann lide lor latab, ki manier nou anvi sa nouvo Moris la ete, e nouvo Moris la, li pou repoz lor enn nouvo konstitision, ek enn nouvo konstitision avek bann nouvo, kouma mo dir ou, les êtres humains, les hommes, les femmes et les enfants santral, e lanatir, le santral ladan, lademokrasi santral, lademokrasi partisipativ, les droits des travailleurs, e lekonomi solider. Nou pa kapav ena enn lekonomi kot zis dimoun ki ena larzan, li pran tou so later, li fors gouvernman pou al vann smart cities dan Omnicane aster la, Labank Moris inn aste. Inn donn 4.5 miliar Omnicane, e Labank Moris pou al vann smart cities dan Omnicane, dan lesid laba. Ou pa trouve nou ena enn problem? Alor, nou ena pou repans tousala. Alor, bann aktivis ki ankor la, ena boukou prezan lor Facebook tou, be, nou bizin amenn sa bann refleksion la osi. E refleksion, proze pou sanz pei, enn proze politik. Ok? Li pa kapav apolitik. Sa, se lot problem ki nou gagne dan mobilizasion lane dernier. Savedir, enn bann dir, non, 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 nou pa politik, nou pou al fer Restos du Cœur, et cetera. E kler la, an mem tan, nou dir BLD. Nou dir enn pe enn kontradiksion ladan. Ok? Non, seki neseser, se enn demars eminaman politik. Politik ve dir challenge le pouvoir existant, tan le pouvoir politik limem, se tan la striktir de Leta ki mintenir sa pouvwar la, e le pouvwar ekonomik ek ot ki pe dominn lasosiete. E li enn proze eminaman politik. Tou dimoun ki anvi diskit enn nouvo konstitision pou nou pei, kontakte nou. Ou pe ekout nou la, ou pou ekout nou pli tar, apre, be kontakte nou. Kontakte Rezistans, ena bann nimero partou, nou diskite. Ok? Nou diskite ki manier nou elabor sa proze la, lerla nou mars pou sa proze la. Kan nou, Joe Benson, kan nou marse, nou pou mars pou sa proze la. Nou pa pou mars zis BLD, pa pou sifi, parski 10 bann lane ankor, kapav nou pou bizin fer BLDM. Mwa, mo fer BLD, mo konn depi 30 an, pou BVDM, ou pe konpran. Alor, nou bizin enn proze ki ena enn nouvo konstitision. Dime nou la, Joe Benson pa la, lezot kamarad pa la, me ena enn konstitision ki garanti drwa a lakaz sa dimoun ki so lakaz inn kraze dan Covid la. Nou ena enn konstitision ki garanti drwa a ledikasion. Nou dir nou ena drwa a ledikasion. Wi e non. Parski ledikasion pa figire kouma enn drwa dan nou konstitision. Nou dir nou ena drwa enn lakaz. Wi e non. Parski lakaz pa enn drwa dan nou konstitision. Nou dir nou ena bizin gagn travay pou nou manze, li enn drwa. Li pa dan nou konstitision, sa. Bann kapitalis zame inn permet met sa drwa la. Alor, tou bann dimoun ki marse, ki anvi sa kalite drwa la dan nou konstitision, bizin dan proze enn nouvo konstitision pou pei la. Nou al dan eleksion zeneral, si zot le, ansam ek sa proze la, sa ki nou pe rode. Rezistans anvi al dan eleksion zeneral lor baz sa proze la. Nou anvi desann lor sime ek sa proze la. E nou anvi, kan sa proze la vinn enn realite, se pa neseserman nou ki la, me tou sa, Mariam ki'nn koze. Pa bizin gouvernman ki fer kiksoz. Mariam ki pou osi deside, partisip dan deside lor ki pou fer lor wetland. Mariam ki pou osi deside dan ki pou fer lor lakestion klimatik. Bann zenn kouma li pou deside, se sa la nouvel vizion, ok? Sa zafer top down la, inn fini sa. Bizin tire, sa mem problem la, sa mem lasours problem la. La, al diskite top down, Business Mauritius, bann group ekonomik, bann ki pe anvi nouvo kontra pandan Covid, diskite dan Prime Minister's Office, lerla vinn inpoz sa lor nou. Right? Nou kouma fini deside ki manier pou fer lekol reouvrir, pa diskite ek bann sindika, pa diskite ek bann dimoun, get sa problem ki nou bann zanfan ete aster la. Alor, lesoz pou anpire. Ou poz mwa kestion, eski mo pesimis oubien optimis? Sitiasion pou deteryore dan sosiete Moris. Sa mo kapav dir ou. Eski nou kapav ranvers lavaper? Wi, parski dimoun par milie inn desann. E Joe Benson ek tou dimoun ki'nn desann ansam ar nou lor sime, depi le 11 zilye ziska mem le 13, nou ti la le 13 pou dir nou, ni labou ni lamor. Korek? Nou koste ansam. Dan proze politik pou enn nouvo konstitision ek enn nouvo repiblik, pou enn mobilizasion pou sirvi imedia bann dimoun ki pa pe gagn ase manze zordi, ki angwase pou zot zanfan. Pou nou konstrir ansam, si fale nou pran enn bout later, nou konstrir, nou kiltive kouma nou anvi lalimantasion ete dan sosiete de demin, omwin osi pou nou sirviv aster la. Vwala la vizion de rezistans, de la vizion de la responsabilite de la gos, de la gos ekososialis dan lekel mo apartenir, mo kamarad Vina apartenir, e nou anvi koze. Nou pa panse ki, kouma dir, mo pou dir ou, pena enn zafer partikilie oubien bann, kouma dir, star aktivis, hein, ki toulezour fer enn zafer, li pa sifi sa, li bon, korek sa, right? Me nou bizin enn vizion, enn program otour de nouvo konstitision. Zis sanzman gouvernman pa pou sifi. Alor vini, nou koste, nou ale. Nou al divan, lot kou, kan nou pou marse, nou pou mars pou enn nouvo konstitision. Nou pou mars pou enn nouvo repiblik, ok? Nou pa pou zis mars pou BLD, nou, nou dir BZDD. Ok? Ek BZ sistem la mem. Ok? Ena enn problem, e nou le enn nouvo sistem, enn sistem kot ki so, kouma li fasone, kouma li fasone otour de proze de nouvo konstitision. Nou kapav pou bizin Lasanble Konstitian. Pou sa, nou apel Lasanble Konstitian pou enn nouvo konstitision. De trwa ti zafer pa pou sifi. Lerla ki nou pou dekouraze, Jovenson. Donk, mersi pou zot atansion. Mo espere ki sa deba la inn ouver inpe lezespri, fer reflesi, remet an kestion nou sistem, nou sosiete. E nou retrouv zot lindi prosin a 8 er, 8 er aswar pou enn lot emision de Nouvo Moris.